بنية القبول وتمام كل صلاة معمود إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا الرسول وأهل بيته الكرام ثم الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتلميذ إلى يوم الدين من الأولياء والشهداء والعلماء والصالحين، خصوصا إلى جميع معلمنا ومشايخنا وأساتذتنا في الدين المتصلين بسنادهم إلى سيد المرسلين وصولهم وفروعهم وتلامذتهم أجمعين، بأن الله تعالى الكريم الرحمن الرحيم المنان يتغشاهم من رحمته والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا ويعين علينا وعلى أولادنا وذريتنا أجمعين وأزواجنا وأهل بيوتنا ووالدينا وأمهاتنا وأحبابنا وقراباتنا وأصدقائنا وجيراننا وإخواننا وأخواتنا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لمن حضر في هذا المجلس من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم والأحضان وخصوصياتهم وقرباتهم في الدين والدنيا والآخرة، لقضاء الحاجات في الدين والدنيا والآخرة وشفاء الأمراض والمواطنية وفي البلاء والوباء والآفات والنقمة والبلية والآهات واسع الرزق من الحلال في كل حال والسعاد وطول عمر في طاعة الله والاستقامة عمل خير حسن الخاتمة عند الممات على هذه النية وبكلية صالحة وعلى ما نعم شيخنا بسر النبي وبآل النبي وسيد سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا ولا معرفة لنا إلا ما ألهمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الداهرين، رضي الله تعالى عنا وعنكم وعن جميع المسلمين والمسلمات. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه إلى يوم القيامة، أما بعد. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه من دخل القبر بلا زاد فكأنما ركب البحر بلا سفينة. فيغرق غرقا لا خلاص له إلا بمن ينقذه، كما قال صلى الله عليه وسلم ما الميت في قبره إلا كالغريق المغوث. ما الميت في قبره إلا كالغريق المغوث أي الطالب لأن يغاث. Dan perkataan ucapan daripada Sayyiduna Abi Bakr Siddiq radhiyallahu an, beliau telah menyatakan, barang siapa yang masuk ke dalam kubur telah wafat dan telah meninggal dunia seseorang tanpa ada membawa bekal daripada amal soleh, maka seakan-akan orang tersebut seperti mengarungi lautan tanpa menggunakan kapal. Akhirnya apa? Orang tersebut tenggelam di dalam laut itu dan tidak ada yang bisa menyelamatkannya, terkecuali ada orang yang menolong dan membantunya, sebagaimana Rasul telah bersabda, tidak ada keadaan mayit itu di dalam kuburnya melainkan seperti orang yang tenggelam yang mencari akan pertolongan yang menolong akannya.
Nah, disinilah bahwasanya kita sebagai hamba Allah mempunyai tugas. Apa tugas kita yang masih hidup di dunia? Yaitu ialah mendoakan kepada muslimin muslimat yang telah berpulang ke rahmatullah, yang telah mendahului kita. Maka apa yang kita doakan, apa yang kita persembahkan, kita hadiahkan kepada mereka, maka Allah akan menyampaikan semua itu. Rabbana ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami sabarataan, dan ampuni juga kesalahan dan dosa kesalahan daripada saudara-saudara kami yang telah wafat dan meninggal mendahului kami. Itu Al-Quran. Jika seandainya tiada ada manfaat dan faidah amal orang yang masih hidup di dunia untuk orang yang sudah berada di alam barzakh, di alam kubur, niscaya Allah tidak menyebutkan akan firman-Nya yang mengandung doa demikian. Rabbana ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Apalagi orang yang artinya wafat dan meninggal dunia itu ada mempunyai hubungan kekeluargaan dengan kita, apalagi adalah orang tua kita, kuitan kita, maka kita sebagai anak jangan sampai putus hubungan kepada orang tua kuitan kita dengan sebab sidin sudah meninggal dunia. Apalagi kuitan kita meninggali harta, meninggali warisan, jangan sampai artinya kada mengganang-ganang lalu, kada mengingat sama sekali lawan orang tua kuitan seorang nang jaka seandainya sidin kadada jua diri seorang. Karena sidin ada, maka diri kita pun ada. Jangan sampai artinya tahu mewaris harta kuitan saja, namun nasib kuitan di dalam kubur kada diperhatikan dan kada dipikirkan. Nah, ini. Jadi setahun sekali mesti artinya kita melaksanakan haul untuk kuitan kita, orang tua kita. Hari-hari jangan kada ingat mendoakan kuitan, baik nang masih hidup atau nang sudah di alam kubur. Bifirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. 5 kali dibaca. Selesai sembahyang fardu, maka orang nang membaca doa itu sebanyak 5 kali sesudah melaksanakan sholat fardu, dicatat dan ditulis sebagai anak yang berbakti kepada orang tuanya kuitannya. Kalau sudah anak tuh bakti lawan kuitannya, maka anak itu mendapat ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Ini gasan mahauli kuitan. Kada hakun keluar ongkos biaya duit, beperhitungan benar, bapikir benar. Padahal seorang ini usaha kuitan juga nang memodali. Mun artinya orang itu tuh waras akalnya. Mun gasan artinya kuitan seorang juga aja berapa. Mun gasan kuitan seorang juga, gasan sidin juga. Kada maras kasihan kah lawan kuitan. Nang artinya sidin mencari
gasan seorang waktu sidin hidup. Nah jadi jangan kada digandang, jangan kada diingat orang tua kuitan nang sudah berpulang ke rahmatullah. Doakan, kemudian lagi jangan kada ingat bersedekah untuk orang yang meninggal dunia. Karena sedekah orang nang hidup itu sampai untuk orang nang meninggal dunia. Apabila kita artinya bersedekah, niatakan di dalam hati. Nah artinya ini sedekah, ya Allah ulun minta sampaikan kebaikannya, nilainya, pahalanya gasan abah uma ulun, gasan kuitan ulun yang sudah di dalam kubur. Karena bersedekah pulang nah gasan mintuha ulun. Gasan artinya keluarga beratan, gasan muslimin muslimat barataan. Nah itu. Kita belum bang lagi masuklah di alam kubur, jadi kada tahu kisah ini, kada tahu. Nah itu ujar Rasulullah keadaan mayit di dalam kubur. Sorongan lalu maka pasti kita ini dipikirkan, dihalusakan deh. Seorang karena dalam kubur juga macam apa? Apa nang dibawa? Apa sangu kita? Sangu kita apa? Nanggasan masuk kubur nih selamat. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Ujar Allah apa? Hendaklah nyawa berataan mencari bekal sangu untuk menghadap Allah. Dan sebaik-baik perbekalan adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka takwa inilah modal kita untuk menghadap Allah, untuk menuju Allah, untuk mendapatkan keselamatan sesudah kita melepas dan meninggalkan dunia yang fana ini. Maka ulama menjabarkan, menguraikan daripada kandungan takwa itu sesuai dengan kalimatnya. Takwa pertama di sana terdapat huruf ta. Nah, apa makna daripada huruf ta itu? Yaitu ialah tawadhu, merendahkan hati. Artinya tidak menyombongkan diri, tidak membanggakan diri, tidak mempamerkan diri. Kadada memandang diri seorang ini lebih hebat, lebih harat dari siapapun dan apapun. Orang yang bertakwa kepada Allah di dalam hatinya bahwa ia memandang dirinya adalah hamba yang tiada memiliki apa-apa, hamba yang tiada bisa berbuat apa-apa. Selalu ia menempatkan dirinya di dalam ketidakmampuan dan ketidakberdayaan dan ketidakkuasaan. Selalu ia memegang akan kalimat la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya di diri ini sedikit jua pun terkecuali dengan pertolongan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam segala amal perbuatan yang dilakukan orang tersebut, dia memandang dengan pertolongan Allah dan rahmat Allah jualah semua itu dapat terlaksana. Dengan pertolongan dan rahmat Allah jualah semua itu dapat dikerjakan dan dapat dilakukan. Umpamanya
mengerja sembahyang. Maka orang yang artinya bertakwa kepada Allah di dalam sembahyangnya, mulai inya berdiri betul sampai tuntung salam, yang dipandangnya apa? Bahwa dirinya berada di dalam ketidakberdayaan, di dalam ketidakmampuan, dan di dalam ketidakkuasaan. Kawa berdiri, kawa bertakbir, dapat membaca ayat, melakukan ruku, i'tidal, sujud, sampai selesai salam, semata-mata dipandangnya atas dasar pertolongan Allah Ta'ala dan rahmatnya juga. Tanpa rahmat Allah, tanpa kebaikan Allah, pertolongan dari Allah, maka tidak akan pernah terwujud, tidak akan pernah dapat terlaksana sholat yang dikerjakan itu. Maka kesimpulannya di dalam sholat yang dipandangnya yaitulah semata-mata tidak ada pandangan lain terkecuali yaitu ialah rahmat Allah, kebaikan Allah, sama dengan fi'ilnya Allah, gawian Allah di dalam hatinya, nang macam itu inya. Itulah yang disebut dengan kesempurnaan iman kepada Allah. Orang nang sempurna iman kepada Allah itu macam apa? Nah iya, ma fi qalbi ghairullah, bahwa tidak ada yang kupandang dan kurasakan, kulihat di dalam hatiku, kecuali semua itu datangnya, bersumbernya daripada Allah yang Maha Esa, daripada Allah yang Maha Kasih Sayang, daripada Allah yang penuh dengan rahmatnya. Lampu tidak akan pernah mampu untuk menyala, bersinar tanpa adanya listrik yang ada pada lampu itu. Maka lampu nang kaya apapun nyaraknya, tarangnya, jangan sampai lampu ini merasa lebih harat dirinya, lebih hebat dirinya daripada listrik. Seakan-akan bahwasanya listrik itu menyatakan kepada lampu, hai lampu, saat ini engkau telah menyala, saat ini engkau telah artinya bercahaya. Tetapi ingatlah hai lampu, sesungguhnya cahaya dan terang yang ada padamu itu karena aku juga. Ujar listrik. Oleh karena itu ikam jangan hendak bepada harat. Oleh karena itu ikam harus ingat lawan diri ikam itu siapa. Bahwa diri ikam itu artinya kada bisa dan kada mampu memunculkan cahaya, terang, sinar terkecuali dengan aku, ujar listrik. Nah, ujar Allah lawan kita napa? Hai hambaku, jangan sampai ikam imbah sudah aku berikan kemuliaan, ku berikan artinya apa yang kau inginkan.
engkau mendapatkan artinya keistimewaan kelebihan, jangan kada ingat nang itu barataan datangnya sumbernya daripada aku. Hadza min fadli rabbi yabluwani ashkuru am akfur. Semua nang ada di diri unda ini, ujar Nabi Sulaiman, anugerah Allah, pemberian Allah, dan semua itu adalah milik Allah. Kadang di hati itu hendak bepada harat, hendak bepada hebat, walaupun dirinya itu dalam mempunyai ilmu, walaupun banyak mempunyai harta, walaupun mempunyai kecerdasan, kepintaran yang luar biasa, kadeda tadinding tahalang hati untuk memandang Allah. Ini nikmat adalah ujian keimanan daripada Allah. Si hamba waktu lahir ke dunia kada membawa apa-apa. Setelah itu Allah artinya menempatkan, menyorot di diri hamba itu dengan sorotan kekayaan, dengan sorotan ilmu, dengan sorotan kemuliaan, kedudukan, maka si hamba itu mendapatkan kemuliaan, kehormatan, kedudukan. Dengan sorotan iradat, sorotan iradat artinya Tuhan yang menentukan. Nah, ini kita ini seperti artinya sesuatu yang disorot oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti layar yang bersih putih, tidak terlihat apa-apa di sana. Maka di ketika lampu menyorot layar itu, muncullah di sana film, muncullah cerita, muncullah kisah. Yang sebenarnya adalah hakikat sesungguhnya daripada cerita, kisah di film itu, yang artinya dilihat di layar itu. Karena lampu yang menyorot berwarna merah, maka merahlah yang terlihat di layar itu. Allah menyorot kita dengan sorotan iradat, dengan sorotan ilmu, berilmulah kita. Allah menyorot kita dengan sorotan kekayaan, sugihlah kita. Nah, kalau seandainya Tuhan mau obah mengitar jangan situ, di paling sedikit saja daripada sorotan ilmu, jahil kita. Kita ini kosong tadi. Nang nyanyiannya bahari tah, 4 pramuka, 1-0, 1-0, 1-0 sekarang kosong apa sekarang. Kosong diri kita. Ada bisa apa-apa, itu hakikatnya kita. Kalau kita kawa mengembalikan diri kita kepada kosongnya diri kita, apa yang hendak dihisab, apa yang hendak dipertanyakan di padang mahsyar. Nang artinya dimintai pertanggungjawaban itu karena orang ini memiliki, karena orang ini mempunyai. Lalu artinya datang pertanyaan, di mana ikan pokoknya, di mana ikan mendapat, kemana ikan menggunakan. Nah, nya kita ada. Amun kita kada bisin apa-apa, nang artinya hendak diperhitungkan, bahwa orang ini langsung menghadap Allah bighairi hisab, masukkan ke dalam surga Allah Ta'ala tanpa ada proses penghitungan apapun. Nah, jadi orang beribadah kepada Allah, melaksanakan amal soleh, itu ada yang merasa dirinya yang mempunyai dan melakukan amal soleh itu. Inilah orang yang hatinya masih terdinding memandang Allah. Kalau hatinya itu masih terdinding, masih terpandang, unda nang beribadat, unda nang mempunyai kebaikan-kebajikan, ada sempurna iman.
Bila kada sempurna iman, hatinya itu kada akan pernah merasa dan mendapatkan rasa cinta kepada Allah. Kada mau hati itu cinta lawan Allah. Kenapa? Inya jauh daripada Allah. Inya kada mengenal Allah. Inya kada memandang Allah. Nah. Lalu hatinya kada mau cinta lawan Allah. Nah. Sedangkan artinya modal kita untuk menghadap Allah adalah takwa. Takwa tadi adalah tawadu. Huruf tak yang pertama, kada merasa dirinya harap, kada merasa dirinya hebat. Kenapa? Karena dirinya dipandangnya berada di dalam ketidakberdayaan, ketidakkuasaan, ketidakmampuan. La haula wala quwwata illa billah. Itulah yang dipandangnya, tidak ada daya dan upaya. Kemampuan, kebiasaan, amal, perbuatan, kebaikan dan kebajikan yang dilakukannya tidak akan pernah muncul dan terwujud terkecuali dengan pertolongan Allah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sekarang rahmat Allah taala itu mana? Nampak dan jelas kita rasa. Sekarang mana nikmat dan rahmat Allah taala itu? Nampak dan jelas kita pakai. Kita bawa kemana-mana. Kawalah kita berjalan tanpa memakai rahmat Allah, kada kawa. Kawalah berdiri tanpa memakai rahmat Allah, kada kawa. Kada kawa. Kemana-mana aja memakai rahmat Allah, maka sesuai dengan firman Allah di dalam Al-Quran apa? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah Ta'ala itu rahmatnya lawan nyawa di mana-mana. Di mana nyawa rahmat Allah Ta'ala itu ada. Waktu nyawa berdiri ada rahmat Allah. Waktu nyawa berjalan ada rahmat Allah. Waktu nyawa ada rahmat Allah Ta'ala. Nah, ada terus. Kebaikan Allah Ta'ala itu tidak sah. Sangatlah hampir dan sangatlah dekat kasih sayang Allah itu kepada hamba. Jika seandainya Allah kada merahmati, kada kawa berjalan. Jika seandainya Allah kada merahmati, kada kawa berdiri. Jika seandainya Allah kada merahmati, kada kawa hendak apa-apa, kada kawa apa-apa. Nah, jadi rahmat Allah Ta'ala itu dibawa ke situ kemari, dipakai ke sana kemari. Ini hendaknya. Kalau artinya bisa selalu ya kah, terus menerus dipandang di dalam hati orang yang beriman. Kalau kada kawa terus menerus selalu, paling kada ada dasar ilmu. Dengan dasar ilmu tadi, suatu saat, satu waktu ada terlintas di hati kita mengingat rahmat Allah. Dalam sehari semalam 24 jam. Nah, adalah di hati kita itu ingat, ingat tuh istilah terlintas tegaretek, bahwa Allah Ta'ala itu nampak rahmatnya. Makanya kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala banyak-banyak ingat kepadanya. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Hai orang beriman, hendaklah nyawa banyak-banyak ingat lawan Allah, ingat rahmatnya. Sabbihuhu bukratan wa asila. Nah, kalau nyawa sudah ingat lawan rahmat Allah Ta'ala apa? Banyak-banyak nyawa memuji Allah. Banyak-banyak nyawa bertasbih kepada Allah. Biisukan kemarian ujar Allah. Nah. Lalu kalau sudah artinya kita ini merasakan selalu senantiasa rahmat Allah lawan diri kita. Kemana-mana memakai rahmat Allah. Kada bisa berlepas kita daripada rahmat Allah. Selalu bergantung dan berhajat kita kepada kebaikan Allah. Nah, di situ iman akan memunculkan cahaya. Bukti. Ya kan? Di situ iman akan memancarkan rasa. Apa rasa yang didapat? Gembira kepada Allah. Apa rasa yang didapat? Himung hati. Dan Allah perintahkan kita melewat Al-Quran, melewat Rasulullah yang diutus Allah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ. Hai Muhammad, sampaikan lawan hamba unda barataan nang beiman lawan unda.
lawan umat nyawa barataan, hendaklah mereka gembira, jangan sedih, jangan sedih, jangan sakit hati apalagi. Gembira dengan apa? Banyak mengingat bifadlillah, pemberian Allah, warahmatih, dan rahmatnya, kasih sayangnya. Jangan bersedih, ya kan? Jangan sakit hati, apalagi mana berduit kadada, ya kan? Berumah kadada, berdatang ditolak orang, ya kan? Anak bebini kada kawa, ya kan? Apa bersedih-sedih pulang? Tambah stres saya. Pandang rahmat Allah, pandang kebaikan Allah. Iktikaf di masjid, duduk di masjid, ya, ambil tasbih, sambil baca tasbih, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, mandang rahmat Allah. Melatih hati, membiasakan hati untuk ingat kepada Allah, supaya hati mendapat cinta kepada Allah. Itu jalannya. Namun orang-orang soleh, ya kan, menempuh jalan khalwat. Arti khalwat itu bersembunyi, menyorongan, isinya beribadat kepada Allah, macam itu. Sebagaimana Rasulullah di ketika mendekati umur 40 tahun, Rasulullah ya tahannasu fi ghari Hira, Rasulullah beribadah di situ beberapa hari, beberapa malam menghadap Allah, ya kan. Kadada sama sekali urusan yang lain terkecuali beribadah kepada Allah. Nah ini dang mantari makanan Sayyidah Khadijah naik ke atas bukit. Melihat Rasulullah tenggelam di dalam ibadah, dalam tafakurnya kepada Allah, kadawani Sayyidah Khadijah berpender berucap langsung bulik aja. Artinya melihat hati Rasulullah, artinya ada aja kasinin, selamat aja kasinin, hati ada sepindah bagana, kalau pindah terjadi napa-napa, lawan artinya Rasulullah. Nah, bahalwat juga Rasulullah, ada bahalwat. Nah, itu. Nah kita ini artinya sesambilan lah. Itu. Istilah bahasanya tuh khalwat sambilan, artinya khalwat jalan. Nah, membiasakan hati mengingat nikmat Allah, rahmat Allah, lalu cinta lawan Allah. Bila sudah cinta kepada Allah, orang cinta itu mesti jadinya hendak, artinya bertamu berdapat orang yang dicintainya. Nah, dan kada hendak inya tapi sah jauh tu kada hendak. Kalau hati sudah artinya timbul rasa cinta, lebih-lebih rindu kepada Allah, itu alamat sudah, tanda-tanda sudah bahwa Allah memilih hamba itu untuk menjadi orang yang dikasihinya dan dicintainya. Artinya ciri-ciri alamat tanda seorang ini termasuk orang yang artinya dirahmati Allah, dikasih Allah Ta'ala tuh jelas. Bergembiralah ujian Allah, karena semua yang demikian itu terlebih baik. Itu suatu kebaikan, suatu keutamaan yang diberikan Allah daripada harta benda dunia, pangkat jabatan kedudukan yang didapat dan diraih oleh ahli dunia. Orang ahli dunia kayak apa rasanya? Inya biisi ini, biisi itu, himong kalau tanah di mana-mana ada, rumah di mana-mana ada, duit banyak, harta banyak, kendaraan macam-macam, bini sikung aja, banyak. Nah, himong, gembira. Jaka umpamanya atau bebinian lah. Itu karakan nang laki galang emas setengah 2 kilo. Ya. Sekalinya ya nyampe. Himong benar kalau tak. Nah asalnya guring berbalik, berarti lantang wah ini. Dapatnya emas setengah 2 kilo. Ada gampangan. Memang duitnya. Pamannya himong bandar tuh. Senang bandar tuh. Tahun laki gin mengucap I love you darling.
Ada nang laki ini mbah diucapi I love you darling itu nya orang halabio. Tah wayako jar nyawan iwak papuyu pada halilingnya. Ya hari itu minta ganganakan haliling lonang bini. Nah. Himung badar hati itulah. Nah, orang nang artinya cinta kepada Allah lebih lagi rasanya. Ini kalau seandainya aja adalah orang nih disugihakan Tuhan bisi dunia seisinya nih dunia ini diserahkan laut inyan itu aja soronganan buhimung badar aja. Rasa harap badar kalau dunia ampuninya. Nah, mereka orang bercinta juga tah. Mereka duduk di beca, pendendaran dua laki bini. Yang dunia ini milik kita berdua. Ada kalau seakan-akan macam itu. Artinya himung benar tak? Gembira benar nah. Orang nang hatinya sudah mendapat cinta daripada Allah, lebih lagi rasa himungnya daripada itu. Kada ada gagantiannya, kada ada sesamaannya, kada ada hurufannya. Mun hati sudah cinta kepada Allah Ta'ala itu. Nah kalau sudah hati cinta kepada Allah, walladzina amanu asyaddu hubban lillah radhiyallahu anhum wa radu'an. Artinya Allah Ta'ala itu cinta jua lawan kita. Kita mengingat Allah bang. Padkuruni adkurukum bila nyawa ingat lawan unda mengingat nyawa juga. Bila nyawa cinta, unda cinta jua lawan nyawa. Cuma nyawa kada ingat lalu-lalu lawan unda. Kada heran-heran lawan unda ujar Allah Ta'ala. Nah nyawa artinya mata hati buta kada mengingat lawan unda. Nah jadi latihannya jadi mengingat Allah di bawah sembahyang, di bawah membaca zikir, di bawah membaca wirid-wiridan, ya kah? Itu sebenarnya latihan. Nah iya dulu di pesantren, ya kah? Disuruh kita membaca Maulid Habsyi, disuruh kita membaca Maulid Azam, macam-macam maulid dibaca. Nah, qasidah burdah, dalail apa segalanya. Nah, di samping itu salawat, jelas salawat kalau kita bersalawat dapat rahmat dari Allah. Di samping itu juga apa ujar perguruan sambil nangai artinya melatih bahasa. Nah, melatih bahasa Arab. Supaya artinya lidah itu terbiasa di dalam melapaskan huruf-huruf supaya lancar. Maka itu juga artinya membaca zikir jangan kosong. Sambil berzikir, sambil melatih hati, mengingat rahmat Allah. Harapannya apa? Yaitu mendapat cinta Allah. Bila Allah Ta'ala cinta, hati kita lalu cinta lawan Allah Ta'ala. Nah, ini. Habis umur, meninggal dunia, modal kita apa? Cinta tadi Pak. Cinta itu modal kita. Nah itu. Itu modal dulu hendak selamat di akhirat. Ada cinta kepada Allah. Nah, cinta itu didasari dengan iman kepada Allah. Nah jadi pertama daripada takwa itu di dalamnya terkandung adalah sifat tawaduk tadilah. Taqob. Nah, huruf qaf itu ulama menjabarkan menguraikan adalah sifat qanaah. Artinya merasa cukup dengan apa yang diberikan Allah. Orang yang hendak selamat akhirat maka hendaklah ia bersifat qanaah walaupun hidupnya fakir, walaupun hidupnya miskin, walaupun hidupnya kada badan apa-apa, jangan sampai bisi perhatian serakah. Jangan sampai bisi perhatian artinya kuluh jaka bahasa kitanya. Berapa banyak orang nang rajin aja beribadat, rajin dia tulah ke masjid, rajin dia beramalan, tapi hatinya serakah. Tapi hatinya kuluh, warisan menguluh seorang umpamanya. Ya kan? Nah, rajin dia sembahyang, rajin dia beramalan, tapi orangnya bakhilnya luar biasa. Bakhil itu adalah dampak daripada orang itu sifat serakah. Kalau sudah serakah, rakus, itu bakhil itu mesti. Sifat pelit itu, sifat pemalar itu nyata. Jangan hendak memberi ampun seorang, ampun orang aja hendak dikakui dikakat.
hendak artinya apa? Dikaut ampun orang. Inilah nang mencelakakan manusia di akhirat. Ada nang karena sifat serakahnya mengambil hak orang, merampas ampun orang. Ya kan? Sampai melakukan artinya pemalsuan ini, pemalsuan itu, bah. Lapis ini, lapis itu, surat ini, surat itu, berlapis-lapis. Itu tak. Ini sifat serakah tadi, Bang. Lalu zolim. Nah ini zolim yang bahaya benar. Ya kan? Ujar Rasulullah, barang siapa mengangkat tanah orang, walaupun artinya sakilan wara aja, maka ini akan menanggung dosanya di hari kiamat. Dengan dikalungakan kepadanya tanah itu 7 lapis. Wujud dari sekilan, tapi sampai ke bumi nang 7 itu. Itu nang diandak di gulu, kayak apa? Barat maksudnya orang itu baratnya luar biasa, nang disandangnya dosa. Sampai orang mati syahid nah. Rami orang memenderakan untungnya, inyalah mati syahid. Surga jua sudah, surga jua. Zaman Rasulullah nih. Lalu jar Nabi, kada aku malam tadi melihatnya bermimpi. Mimpi Rasulullah kan petunjuk dari Allah, wahyu dari Allah. Inya dia neraka. Takajud tuhan sahabat beratan, makainya orang nang mati syahid berperang. Kenapa mesti ada salah? Lalu dicari di mana kesalahannya. Sekalinya badahulu mengambil harta rampasan perang. Bedahulu menyimpannya, orang dibagi. Ini bedahulu menyimpannya. Nah ini nang berbahaya benar di masjid dilanggar. Tuh orang membukakan puasa, surung beratan, jangan disimpan bedahulu. Ada juga kejadian yang artinya ini orang bahaul. Bagiakan nasilon jamaah, bagiakan, dan ampun kita, ini kada simpan dulu. Pas orang ada cukup, nang nyamannya tahu, ujar, isinya tuh ayam lalapan tuh jar, tuh nain talu tuh nang bagi, jadi jangan dosa. Hanya membawa 30 beli ke rumah seorang anak, inya aja nang mantep. Nah apa nih tuh gawian bala, hidup sudah berpenyakitan, hidup sudah susah. Perhatian kayak itu pulang serakah. Innalillah. Kayak apa hendak mati beriman. Itu misalnya lah, misalnya. Nah, jadi bagi aja dulu, punya ada labihan nah hanyar nih tetap. Nah, kita ini menyampaikan macam itu, nang bujurnya nih, nang tagawinya macam itu, harau manggapnya. Harau kada marawa lagi nya. Nah, biar aja kada marawa situ. Harau bapak juga. Ya kan. Itu misalnya jangan kita. Ya ampun orang bagiakan. Orang minta bagiakan jangan artinya nang dikuluh jangan. Kesian orang ya kalau. Itu macam-macam juga. Itu di apa ngarannya? Sepintas kada apa-apa nih itu. Oh, itu bahaya nih itu jolim hak orang kalau ada di situ. Jangan sampai kita makan hak orang nih itu. Ini. Terlalu bandar ada tuh. Ada masjidnya nang kayak itu tuh. Masjidnya ada apa-apa pang orang nang mau urus masjidnya nih tuh. Ini jolim akibat sarakah nih tuh bang lo jolim. Hendak seorang nyaman soranganan. Jakanya hakun jakona artinya syukurin nang ada bagus bandar. Kada pacangan ambil ampun orang. Kada pacangan tamakan hak orang, terjumput ampun orang. Kada pacang artinya tamakan nang haram, kada tamakan nang subhat. Cuma ngaran serakah. Nah ini. Maka kadang ada hawa nafsu gini, kada pernahnya bersyukur lawan Allah hingga rasa kurang terus. Mun kada kita nang menyudahinya. Mun kada kita artinya nang maampihinya. Napa ujar Imam Busiri dalam Qasidah Burdah memadahkan nafsu ini. Wan nafsu qad tifli'in tuhmilhu sabba'ala obirradha'i wa intabtinhu yan fatimi. Nafsu itu seperti kakanakan bayi nang menyusulon umanya.
Ngaran kakanakan menyusu hendak terus. Jangan kakanakan nang Tuhan lagi hendak menyusu. Cuma nang umahnya kedakon. Ada kisah maling mintai rumah orang. Jadi minti pakan ngaran maling lah. Karena rumah orang di kampung itu kan papan aja ya, kalau ada lubang di situ. Nah, hanya minti pakan maling. Kepada maling nang sikong bulikannya sudah kita aja. Ya kah? Nah, kenapa jadi belum? Aduh ani udah ajar. Juntan di rumahnya ajar. Coba nyiti. Iyalah ajar. Kenapa? Kalinya ada nang menyusu. Nang menyusun ini bisa sengot orangnya. Jadi ajar nang maling. Anaknya aja bisa sengot kenal kayak ini. Apalagi abahnya. Bulikannya sudah kita jadi. Iyajar aduh ani kita. Selamat salinya. Kada jadi juntan orang. Barakatna abah menyusul nang emak. Itu kisah. Nah, nang kaya kakanakan artinya tolah napa menyusuk mun kada nang diampihi maka hanyar ampi. Ya nang macam-macam to dikasayakan. Ada nang dikasayakan penawar sampai pahit. Ada nang mengasayakan balsam. Kada nang anak aja nang artinya kada anak menyusuk. Seorang nang kepanasan. Balsam dikasih kan macam-macam itu. Nah, itu ya kah. Jadi mun artinya kita kada mampihi inya hendak terus lah. Hendak terus lah. Sampai Rasulullah memadahkan jaka urang tah beisi danau amas 2 sudah maka nafsu masih bujab jaka 3. Nah, ini nang menyebabkan orang itu jauh daripada Allah. Ini menyebabkan orang itu berpaling daripada Allah Ta'ala. Asik lawan nafsunya. Kayak pak hendak selamat deh, punya asik lawan nafsunya. Munya kada kau melapas nafsu amarahnya itu. Kada kau memutus keinginan nafsu amarah itu. Maka orang itu selalu disibukkan dengan kepentingan nafsunya. Maka inilah yang disebut Allah sebagai orang nang betuhan lawan nafsu. Afara'aita manittakhadha ilahu hawa. Tidakkah engkau melihat, memperhatikan orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhannya. Nah ini. Ya kah? Jadi kita pikirkan nangku gawe ini bujur kah? Nangku aan apa ngarannya nangku perbuat ini sesuai kah? Dengan artinya apa? Nang diperintah Allah. Ini dilarang Allah, di sini terkandung zalim, di sini terkandung haram dan syubhat, lapas. Karena ini merugikan kita. Sumat aja kita memakan, sumat aja kita merasainya, sumat aja kita menikmatinya, akhirnya apa? Mati kada beriman. Dan sampai orang bahari telah memakan harta anak yatim, memakan harta janda. Jadi nang anak yatim ini, orang janda ini sangkalinya aja pian dia makan dia baras kami, kena pian mati di kapit bumi, rumah dasar bujur orang itu. Waktu hendak ditanam dikuburakan, kada menerima bumi, masukkan kepala batis tertinggal, masukkan batis dulu kepala tertinggal. Jangan kada dihindik bihimat masuk ke bumi ini nang alih banar. Akibat apa? Memakan harta anak yatim, memakan harta orang. Kayak itu aja kesimpulannya. Alladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Orang nang memakan harta hasil daripada nang kada halal, haram subhat zalim. Kisahnya di situ makan harta anak yatim, pang bang beratan harta nang haram lah. Nang kada ampun sorang kada hak sorang napa? Hakikatnya ujar Allah inya membuat bara api ke dalam parutnya sorang juga. Nah, Allah kada zalim lawan hamba. Kitanya sorang gawian nang luput, kitanya sorang gawian nang menyalah. Jangan. Gara-gara sifat serakah kehendakan sugih lalu mengaji ilmu setan gondrong. Bahari gondol nih berambut sudahnya. Akun tulak ke gunung mana. Asal harta asal sugih. Nah, banyak nama macam itu mati bang. Tahu lagi. Ya pak mati ini itu. Jadi hantu Mariaban enggak? Tahu lah man hantu Mariaban. Bahari kisahnya. Nah, banyak nang kayak itu. Kalau tahu halal haram sobat tahu ya apa kah? Yang penting artinya seorang harta, yang penting seorang sugih. Nah itu utak iblis. Itu utak hantu. Nang macam itu berpikir. Nah,
Kada kawa ajar, wah ini kayak itu pang sudah ajar. Oh. Orang kayak itu jual kita ajar. Nah, iya pang. Nah, orang betapal, begawi betapal jual kita. Orang besogok juga zamannya sudah. Hakun lah ikam, orang mabuk juga ikam. Orang peneng juga ikam, hakun lah kayak itu. Orang neraka juga, nah iya kayak itu. Jangan nang anu pemikiran tuh nang kayak itu, merusak iman itu. Ucap nang macam itu. Nah, jadi itulah mun kita nemi ngatakan dunia ni panah, stumat teja, kada lawas berpikir-pikir aja. Ayo kah, stumat teja. Akhirat nang iyanya. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Nah, dua ini gini dulu lah modal kita dulu untuk menghadap Allah. Pertama yaitu ialah selalu mengingat nikmat dan rahmat Allah di dalam hidup dan kehidupan kita, bahwa kita selalu di dalam nikmat Allah dan rahmat Allah, bergantung kepada nikmat dan rahmatnya itu tadi, kada bisa kita berlepas, senantiasa kita pandang agar hati tadi timbul cinta kepada Allah dan nafsu hendaknya kawa kita kuasai. Jangan sering mengingatkan kepada nafsu bilanya hendak berbuat dosa dan maksiat. Hai nafsu, nyawa di dunia setumat saja. Nyawa di dunia kada balawasan. Ingat mun nyawa menggawi nang luput nang salah, dalam kubur kayak apa. Semoga Allah melimpahkan rahmatnya, hidayah dan taufiknya kepada kita semua, memberikan kita keselamatan zahir dan batin, diampuni segala dosa dan kesalahan kita, dan semoga Allah Subhanahu wa taala melapangkan hati dan pikiran kita, meluaskan rezeki kita daripada yang halal, mati beriman husnul khatimah ala hadhihi niyyah bi Rasulillah. Al-Fatihah.